Õpetajate streik tundub olevat vaibumas. 900 õpetajast streikis Tallinnas nüüd veel 600. Kolmapäeval esietendub Linnateatris Ukraina avastamine, kus lavakunstikooli 31. linnu tudengid toovad publikuni episoodid Ukraina kultuuri ja rahvaajaloost. Tere! Te vaatate Tallinna uudiseid. Alustame ikka kõige põletavama teemaga, õpetajate streigiga. Viimast andmete järgi on Tallinnas streiki jätkamas veidi vähem kui 600 õpetajat. Eesti haridus- ja teadusminister Kristina Kallas teatas aga, et on olemas lahendus, mis lõpetaks õpetajate streigi. Kristina Kallas teatas varahommikul, et kahe erakonna ministritega on leitud lahendus, kuidas leida õpetajate palgatõusuks lisaraha 5,7 miljonit eurot. See tõstaks õpetajate töötasu alammäära 4,1%, mis on küll väiksem kui streigiga nõutud, ent Eesti Haridustöötajate Liidu hinnangul väärib ka selline palgatõus kaalumist. Siiski on ministri ettepaneku juures mõningad aspektid, mis pärast ei kiirusta liit streiki veel lõpetama. Üks asi, see peab tulema valitsuse poolt, mitte et ühe partei minister ütleb, see peab olema valitsuse poolt selgelt jah, muidu tuleb homme võrklaev, ütleb, et ei tegelikult üks raha asja. Teine asi on see, et see kollektiiv lepingu osa, et selle sisu peab ikkagi olema ju ka see, et riigi strateegia eelarve, mida täna hakkate arutama, mis siis kinnitatakse augustis, et seal reaalselt on ka mingisugune palganumber ette nähtud tõusuks, no sama mure on ka päästjatele. Et kui praegu nüüd öeldakse, et lõpetame selle töötüli ehk streigi ära ja siis selgub mingi aeg hiljem, et tegelikult teie strateegias pole planeeritudki järgmiseks kolmeks aastaks või üldse külmutatakse riigisektori palgad, et see on siis jälle selline valetamine tegelikult õpetajatele. Täna pärast lõunal toimunud briefingul jõuti siiski kokkuleppele. Õpetajate ametiühingu juht Voltri ja haridusminister Kallas kinnitasid, et on valitsuse lepitaja juures tagasi tulnud kokkuleppega töötüli lõpetamiseks. Pooled alustavad läbirääkimisi kollektiivlepingu sõlmimiseks. See tähendab, et streik on katkestatud ja koolid jätkavad homme tööd. Õpetajad on valmis täitma hariduses tekkinud lünki. Aga nüüd räägime Tallinna prügimajandusest, kus on katsetamisel uus trend. Nimelt rohkem kui 100 avalikule jäätmekonteinerile ja prügikastile linnas on paigaldatud digitaalsed andurid, mis annavad infot prügikasti täituvuse kohta. Selline lihtne, sealjuures nutikas süsteem võib linna hoolduskuludelt kokku hoida potentsiaalselt 100 000 eurosid. Selle reidi teel paikneva prügikasti kaane all on väike nutikas andur, mis ütleb, et praegusel hetkel on vaid 15% prügikastist täitunud. Vaadates digitaalselt kõigi reidi teel paiknevate prügikastide täituvust, näeme, et neid, mis on täis saanud, on seal praegu üldse üpriski vähe. Tegu on Tallinna ja tehnoloogiaettevõtte iBuyeti piloodiga, mille eesmärk on aru saada, kas tulevikus saab oluliselt säästa, kui hakata nende andmete põhjal korraldama prügi äravedu vajaduspõhiselt. Me väidame, et seda on võimalik kuni 50% kulusid kärpida. Nii keskkonna jalajäljes kui ka kuludes. Väikeseid avalike prügikaste Tallinna parkides, bussipeatustes ja mujal tühjendatakse täna igapäevaselt. Sageli on need siis pooltühjad, aga vähemalt ei aja üle ära. Täna on Tallinnas 3650 prügikasti, mille hoolduskulu on suurusjärgus 2 miljonit eurot aastas. Et kui meil siit oleks võimalik ka näiteks 10% kokku hoida selle pealt, et prügikasti nutikamalt puhastamas käia, siis see on kõik puhas võita. Praegu on sama iBuyeti andur ka Männipargis maa all, mõõtmas sealse reove mahuti täituvus ning muide seal on reove väljapumpamist ehk purgimist hakatudki nüüd tegema vajaduspõhiselt. Purgimine toimub, ehk tühjendamine toimub ainult siis, kui ta on jõudnud täituvuse tasemeni. Ennem seda käisid inimesed, tegid kaane lahti ja vaatasid, kas on juba täis. Ja kui võtta see purgimise auto tunni hind, siis sääst on muljet avaldav. Tänaseks on ligi 100 iBuyeti andurit Tallinnas olnud kasutusel alates lõppenud aasta septembrikuust. Ühe anduri hind on veidi alla 200 euro. Talvised ilmaolud tõid nende kasutamises ka mõningaid väljakutseid. Kas need andurid siis end ka ära tasuvad, selle kohta tasub oodata kokkuvõtet pärast pilooti ehk selle aasta septembris. Meelespea lasteaia Sõismäel alustati täna mänguga, mis õpetab mõtlema ja aru saama, millised peaksid olema kodused kriisivarud. Ja need ei tohiks koosneda ainult šokolaadist, mis muidugi on ka omamoodi hea mõte ja tegelikult sobib ka kriisivarusse. Kas kellegi on elektri ära läinud? Muidugi.
Väga palju, tõstan kui käsi, mis kellel on. Nii palju tal on eepil ära läinud, nii. Mida siis peaksid kodused kriisivarud sisaldama, et vastu pidada 7 päeva ilma vee ja elektrita ning ka kui kõik muud elutähtsad teenused ei toimi? Taskulamp, küünal, tulekahju, kustuti, toit ja aku. Toidust rääkides, kas šokolaad peaks ka olema? Ei. Ma arvan, et jah, et kui oleks väike magus hamps. Kui on kriisiolukord, siis ju aju peab töötama, et šokolaadi võiks kindlasti olla, aga et seda siis iga üks otsustab ise, et kui palju. Varude nimekiri on üpris suur, võiks mõelda kõikidele nendele teenustele, mis võivad maas olla. Kui elektrit ei ole, siis tõesti meil ei ole valgust, et oleks taskulamp, erinevad patareid, et oleks vesi varutud igale inimesele, 3 liitrit siis päevas vähemalt. Antud kriisivalmidusmäng oli meeles peal lasteaias esmakordne. Mängu eesmärk on lihtne, et lapsed tuletaksid kodus meelde, mida oleks vaja varuda, juhul kui kriis tuleb. Meil tihti Eesti riigiski juhtub, et on mingi looduskatastroof, elekter ära, suur torn majas on päris raske ellu jääda. Ja tore, kui lapsed, kui nad on midagi lasteaias õppinud ja teavad, et vett on vaja varuda või toiduaineid, siis juba nõuavad lastevanematelt poes, et ema ostame varuks. Et praegu me siis tuleme hea meelega ise igasse lasteaeda, tuleme seda mängu mängima, aga tulevikus võib-olla tahaks, et ka Tallinna lasteaedadel oleks kõigil see mäng, et nad saaksid mängida. Aga saite nüüd teada, mis vaja veel teha oleks, et vastu pidada kodus 7 päeva ilma vee ja elektrita? Sul on vaja 7 3-liitri täis pudelit, 2 liitrit sulle igaks päevaks ja 1 liiter söögi tegemiseks. Eesti kirjanduse päev on lipupäevana meie kalendrites alles 2. aastat järjest. 2. korda anti selle tähtpäeva puhul üle ka aasta kirjandusõpetaja tiitel, mis seekord läks Tallinna Reaalkooli ja Gustav Adolfi Gümnaasiumi kirjandusõpetajale. Eesti kirjanduse päeva puhul Eesti presidendilt aasta kirjandusõpetaja tiitli pälvinud Anu Kell lausus tänu kõnes, et ei kujutaks oma elu ilma kirjanduseta ette. Ja veelgi toredam, et saab oma kirge jagada noortega. Ma arvan, et kirjandusõpetajal on tohutu suur roll, sest kirjandus ei ole mitte kirjandus, aga küsimus ei ole selles loos, mida see lugu räägib. Et küsimus on pigem selles väärtuskasvatuses. Kirjandus ongi see, mis kasvatab inimest, kus tulevad igasugused moraalsed reeglid, normid, käitumisjuhised. See on kõik väga suurel määral seotud kirjandusega. Anu Kell on täiskohaga õpetaja Reaalkoolis ning osakoormusega Gustav Adolfi Gümnaasiumis. Õpilastel jagub oma õpetaja kohta ainult kiidusõnu. Õpetaja Kell on pühendunud ja ta on hästi, ta on range õpetaja, aga ta teeb südamega asja ja see kõik mõjutab meid hästi palju. Ja ta on kindlasti palju tõstnud kirjanduse väärtust meie silmis ja juba ka see, kui me loeme mingeid teoseid tunnis ja arutleme, kuidas need teosed on seotud näiteks tänapäeva sündmustega, kindlasti väga palju avardab meie maailmapilti, paneb meid mõtlema sügavamalt erinevate probleemide üle. Anu Kella sõnul on tänapäeval palju arukaid noori, kes on motiveeritud ja loevad palju. Samas on muidugi ohtusid, mis lugemist mõjutavad, näiteks sotsiaalmeedia. Eesti kirjanduse juurde tuleb aga noori kindlasti eraldi suunata. Sellepärast, et ega siis ka näiteks, noh, kas või näiteks Vilde, eks ole, kes on juba tegelikult nii kaugest ajast kirjanik, ega ta nüüd väga nüüd enam noori ei kõneta. Aga nende jaoks tulebki leida see aspekt, et tegelikult ega väärtused inimmaailmas ei muutu. Ega need samad väärtused, mille eest Prillup müüs maha oma naise põhimõtteliselt selleks, et saada materiaalselt väärtust, need samad probleemid on nüüd tänapäeval ka olemas, et tuleb lihtsalt neile lahti rääkida, neil tuleb nii-öelda paralleele tõmmata ja siis nad tegelikult mõistavad seda väga hästi. Aasta kirjandusõpetaja valis välja Eesti emakeele õpetajate seltsi, Tallinna Kirjanduskeskuse ja Kultuuriministeeriumi ühendkomisjon. Vabaduse väljaku tunnelis astuti täna samm lähemale jätkusuutlikule tulevikule, avades näituse Planeedi tööde nimekiri. Näitus tutvustab külastajatele ÜRO 2030. aasta kestliku arengu eesmärke, mis on kujutatud põnevalt ja harivalt koomiksite vahendusel. Koomiksid pakuvad lihtsalt ja mõistetavad keelt keerukatele teemadele, luues see läbi silla külastajate ja kestliku arengu eesmärkide vahel. Näituse on illustreerinud Hollandi kunstnik Margreet de Heer ja see on avatud kõigile huvilistele kuni 14. maini.
algas 15. DocPoint Tallinn, mis kestab kogu nädala ning toob ekraanidele läinud aasta doki paremiku kogu maailmast. Festivali avas Eesti-Soome koostööfilm Ilvesmees. Kokku linastub tänavuses programmis 33 filmi. Kogu festivali kava on väljas kodulehel www.docpoint.ee. Tallinna Linnateatris esietendub kolmapäeval lavastus Ukraina avastamine. Tegu on lavakunstikooli 31. lennutööga, kus tudengid koos juhendaja õppejõu Anu Lambiga on ühiselt välja valinud ja rahvale toonud episoodid Ukraina ajaloost. 19. sajandi rahvuslaste jaoks olid kasakad kõige ehtsamad ukrainlased. Tohutu hulk Ukraina kultuuri, ajaloo ja rahva kohta käivad materjali töötati läbi lavastuse Ukraina avastamine tarbeks. Lavakunstikooli tudengid tunnistavad, et ukrainalased teadmised olid enne üsna väheldased. Hämmastav on see, kui vähe me teadsime tegelikult ja kui palju on teada. Et lihtsalt kurb on see, et need teadmised tulevad selle sõjafoonil mitte. Et kui seda sõda ei oleks, siis ei oleks ka need teadmised tulnud meieni. Mina arvan, et see kannab võib-olla rohkem, mitte mina kui näitle, vaid mina kui kodanik, mina kui inimene, et üldse olla teadlik mingitest asjadest. Et võib-olla üks küsimus, millele vastus saada, et kuidas me oleme praegu jõudnud siia, et meil on 21. sajandi keset Euroopat on sõda. Lavastus Ukraina avastamine sündis Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia lavakunstikoolis algselt koolitööna. Kuid kuna sisu kõnetab ja on oluline, siis on jõudnud see ka Linnateatri lavale. Ta on selline pidi nagu kollaaži meetodil tehtud, et ta algas meil lavakõne tundide raames, kus me kogusime, tegime korjet, kogusime erinevaid tekste, muusikat ja muid lugusid, ajalugu, kuulesime erinevaid loenguid. Ning siis panime kokku teemade kaupa. See sündis kõigepealt vajadusest sellisest ängist, kuidas, mida teha situatsioonis, kus rindele ma ju ei lähe. Ja ma olen üks kord varem teinud seda, siis kui me kõik elasime Valgevenele kaasa, siis magistrantidega me samamoodi tutvusime Valgevene ajalooga ja Valgevene kirjandusega. Ja nüüd siis nende üliõpilastega Ukraina. No me tahaks jakada oma avastamisrõõmu. Loodame, et samamoodi inspiratsiooni ka uksed avanevad, et ma mõtlen seda, et üks kuri ei saaks meid niimoodi eksitada. Me ei tohiks lasta kurjal endale. Meid veenda milleski vastupidises, kui asjad tegelikult on. Ukraina avastamist mängitakse Tallinna Linnateatris 5 korda. Esietendus on kolmapäeva õhtul. 10. piletitulust läheb Ukraina toetuseks. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi pakuvad lähipäevad nii väheseid plus kui ka miinuskraade. Vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Kolmapäeval jätkub pilvesilm, võib sadada ka vihma. Puhub lõuna ja edelatuul 5-8 meetrit sekundis. Sooja on 1-2 kraadi. Neljapäeval on muutliku pilvisusega ilm. Kohati sajab vihma ja lörtsi. Puhub edela ja läänetuul 8-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+3 kraadi. Reedel on pilves selgimistega ilm. Puhub loodetuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0--1 kraad. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saab ka pilgu peale heita YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!